Yuang. Tu kata ya. Restoran. Store ka store cek jo. Aden je mai cameh mati tadi deh. Paso cameh den, ko caliak deh jo kini ah. Alun-alun jam 5 lah tuik den sudah nah. Ya, ado mo, pokok capek nan tu, eh. Apo salah, eh? Jo store ka store jo, cek jo. Tu dek ado mo, eh. Ndak mangarati mentang-mentang anak buah ini ko, yo bana kandak paruik je jo, ikonyo jo. Batanyonyo. Ah, pulang-pulang den tanyo store ka store, store ka store. Mangalah meh ha ka den. Tu tanyo jo bali nyo mah. Tu ka tangah batanyo tu ah. Bagai jo bali suyuang nyo, cek. Baa kalau store ado, cek. Tu nan tanyoan ka? Ado dek talampau cameh den tadi, den kajaan tu, tu sudah lai. Ayo, pucek pasai den deh, pucek bibia den sado eh. Dak tantu ka den sabuik dah lai, apo lai sabuik lai. Bosan eh. Sia. Sia manggaduah ang? Ado tadi paja tu tibo ka kadai tadi. Ah, jadi nyo tibo tadi nyo tanyoan barang tu. Ah, Tu pun tanyoan, eh? Ado ini Da, ceh. Ado itu Da. Lah kasado eh, dek ditanyo eh. Dek ngogokan ke nyo sado eh. Lah iyo dek, iyo cek eh. Tu pas, sudah tu, dan, ditanyo ke dan bara sado eh, Mas, cek. Ah, tu nan sabuikan, total eh sado eh 900, Bang, cek. Ah. Tu masalah eh. Udah tu nah, cameh ah. Tanyo aja mah. Ah, tu sudah tu bapisiak ka den. Ada, ceh. Nah, bisa saya bayar pakai kris. Tu cameh den sudah deh. Kris apo ka jogo deh ka den ko, ceh. Maliang manjago ko, ceh. Paso cameh den lai. Ndak tantu ka den sabuik den lai. Mambana den kan, mambana awak, Bang, mambana awak, Bang, awak nak baurang je, Bang, ah. Mambana awak, mambana. Lah mambana den kan. Ah, tu tanyo, ditanyo ka den liak. Ndak, Mas. Saya mau bayar pakai kris saja, ceh. Tu tambah iko den. Ndak tantu ka den sabuik lai. Bana, Bang, ceh. Ado ndak buah urang je, Bang, ceh. Mambana den, Bang, ceh. Jan pampangan den, Bang, ceh. Ah, ko beko bos den begang ka den, Bang, ceh. Ah, tu model tu bana den sabuik ka. Tu pai je lai. Ah. Astagfirullah, Yuang, Yuang. Kiuris nan ditanyoan e tu, tu nan di ateh meja, tu di ateh sateliang tu, Yuang.